So guys, ito tayo ngayon. Palipad tayo ng SJRC F11s. Start natin guys. Okay. Next ang remote. Kaya natin mag-bind. Okay, connected na guys. Connected na. Connect natin sa wifi. Connecting. Okay, connected na. Sa application tayo. Application. Ito. Okay, set successfully. Set successfully. Calibrate muna natin guys. Calibrate muna natin guys. Ito. Up. Ito. Okay. Up. Okay. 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 Next ang gyro. Ito guys. Next ang gyro. Taas ang joystick. Ito guys. At palabas. Taas ang joystick. At palabas. Okay. Guys. Tayo natin ang GPS. Tayo natin ang GPS. So, ready na guys. Ready to fly. So, ready na guys. Ready to fly. Okay. Start the motor. Okay. Start the motor. Okay guys. Ready na. Okay guys. Ready na. Oh. Oh. Bakit ito bang mo? Ah. Doon na nagpupugmuang ha? Doon? Ah. Lagan. Doon na nagpupugmuang ha? Wala. Angad. Barot yan. Okay. Barot ah. Atong atras gamay. Ay, na-zoom din ako deh. Zoom na. Okay. Let's start. Ito sa kaon sabi. Wala. Pero ya. Pero ano tadi lingkod landong. Ah.